baaskeelendi. Ning üks meie roll on see, siis et me kaasame lapsi erinevate toodete ja teenuste loomisprotsessi. Seda kõike selleks, et lastel oleks rohkem sõnaõigus kaasa rääkida selles osas, et milliseid tooted ja teenused neile luuakse. Lennusadam pöördus Pirita poole väljakutsega muuta Lennusadam ekspositsioon lastele põnevamaks ja huvitavamaks kogemuseks. Lapsed said seejuures ise mõelda ja unistada, mis on nende arvates mõnus näituse kogemus. Ning sellest nägemusest lähtuvalt nad said siis välja pakkuda enda visiooni. Vivita roll seejuures oli pakkuda lastele tuge nende mõtete kasvamisel ideest prototüübiks. Ning see siis toimuski disaini sprinti vormis 3 päeva jooksul Lennusadamas koha peal. 3-päevase disaini sprinti jooksul kaardistasid siis lapsed ära muuseumis nende hinnangul parandamist vajavad eksponaadid ning seejärel nad pakkusid siis enda valitud kitsaskohtadele ka siis lahendused. Need lahendused siis lapsed esitasid idee prototüübi kujul. Kuidas meie Rakk ja Vivita kohtusid, oli tegelikult läbi hinna päringu, nii et Vivita küsis meilt, kas me tuleksime uurima siis Vivitas koos käivaid lapsi. Aga selle koostöö kohtumise ajal leidsime, et meil on tegelikult väga suur ühisosa ja tegelikult ka me täiendame hästi üksteist, nii et me võiksime ka mingisugust projekti koos teha ja kellelegi teisele midagi pakkuda. Ning kui me siis kuulsime, et Lennusadam on oma lasteala arendamas ja perekeskset sellist teenust või külastuskogemust disainimas, siis me juba läksimegi Lennusadamale ühiselt oma ideed pakkuma. Aga kuna see oli meie mõlema jaoks selline esimene koostöökoht, siis me otsustasime jääda oma liiskude juurde. Meie tegime uuringu ja Vivita siis selle design sprinti sinna peale. Meie uuring siis käsitleski laste ja perede külastuskogemust. Me käisime lastega Lennusadamas siis koha peal, varjutasime nende külastust, käisime niimoodi varjuna kaasas, aga palusime neil ka joonistada oma külastuses pilte, teha fotosid, videoid ja loomulikult rääkisime ka täiskasvanud siis lapsevanematega põhjalikumalt. Noored jagunesid sprintis 4 tiimi, kus juures tiimid kujunesid täiesti noorte enda huvide järgi. Esimene tiim, SPSA, tõi välja, et Lennusadamas olev lembit talvelaev on väga põnev, ent seal sees liikudes saadi infot ainult kuulates ja vaadates ning nad tundsid puudust kogemusest. Seega oli nende idee teha lembitusse põgenemistuba, kus läbi vihjete liigutakse ruumist ruumi ning ühtlase saadakse teada ka uut infot elust talvelaevas. Teine tiim, teekond RMMS, leidis, et näitus on justkui üks terviklik kogemus. Ning nad tõid välja, et Lennusadam ise on väga suur ning seal on väga raske navigeerida ning üles leida just neid eksponaate, mida soovitakse näha. Seega oligi nende idee luua e-kaart, mis aitaks külastajal endale meeldiva teema järgi leida üles just need trajektoorid, mis viivad just nende eksponaatidele, mis klientiga huvitavad. Selleks kasutasid nad ühtlasi ka pildilist ja valgusviidandust ning nad kasutasid väga nutikalt ära ka Lennusadam enda narratiivi veepealsest ja veealusest maailmast. Kolmas tiim, Le Limoncello, huvitus väga alve arheoloogiast. Nad tõid välja, et alve arheoloogia on küll väga põnev teema, ent seda on esitatud vaid tekstidena, mida on noortel väga keeruline lugeda. Ning seega nemad soovisid luua lahendust, mis oleks seiklusik, ent samas ka informatiivne. Nende idee oli luua simulaatormäng, alvelaev Kalevi päästmine, mille käigus just erinevaid ohte trotsides saadakse infot kalve arheoloogia kohta. Neljas tiim, Ukraina lennuk,
huvitus väga merepäästekaatrist, mis lennusadamas praegu koha peal on. See simulaatormäng oli küll väga põnev, ent nad tundsid, et see ei ole piisavalt realistlik. Ning seega nad asusid seda merepäästekaatrit uueks disainima, kus juures sprindi käigus valmis ka nende prototüübist täiesti elusuuruses makett. Pärast sprindi lõppu töötasid nii Vivita kui lennusadam noorte ideed põhjalikult läbi. Ning juba aastal 2024, mille avatakse uus lennusadama püsinäitus, võib näha seal ka noppeid meie Vivita noorte ideedest.